Magrosaryo tana po. Indong ke daralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyunig pampo, ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko King Diyos, sigpang mayupayong tutu, linalang King Banwat Yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ning banalay Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako King Cruz mete at may kutkut tinipaya karing mete, King katlong aldo sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makaluklok wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman ketiban mo kum karing mabiyempon may nga mate. Sasalpan tayo ko King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasubli ng Mieding Mete, at King Bie Alangangga. Amen. Igpami at yung kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuan ng lub mo kay tisuli pantibanwa. Hingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Amponi patawad mo kami karing sala mi kaya ko. Antimoy pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pahisahol king tukso nun ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpaampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man wanggaman king alanangga. Ding misteryos sa kikatamong pigunaman, ngini ilaring misteryos na ning ligaya. Ing mumunang misteryo na ning ligaya, ing pangasubli ng Mebye Jesus. Igpami at yung kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisuli pantibanwa. Hingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Amponi patawad mo kami karing sala mi kaya ka. Antimoy pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya paisahol king tukso nun ikabos mo kami isablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syuke ka.
nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpahampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king apinan ng impyerno. Iuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo na ning ligayo, ing pamaytas na banwang Hesukristo. Higpami at ikabanwa misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anti mo ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisaul king tukso no ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at ka.
Nuan ka karing sablang babae at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno, yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryo na ning ligaya, ing pamanipaning banalay Espiritu, karing apostol at kang Maria. Igpami at kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuan ning loob mo kay tesuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Antimoy pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno, yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kapata misteryo na ning ligaya, ing pamiuli na banwa ding anghel kang Birhen Maria kaladwat katawan. Igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni,
Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pay Saul king tukso no ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngini at kapilan man manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno, yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing mayo papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo na ning ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna na ning banwa tiyato. Igpami at suka banwa mi samba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuan ning lub mo kay tisulip anti banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ko. Anti mo'y pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y sahol kintukso nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos at suke ka.
nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ning impyerno, yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyampon yumong mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikeng pepalakwan na anak ng Eva. Ikang pangis nawan ming malalam, daralong keng mga tatangis keniking karinaning luwa. Ngam nawari o patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mahamakalulu. Amponong mapupus na yung pangalakomi ketis sulip, ipakit meke kami Yesus sa bunga ning masampatayatyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran na bang nanimpenga ako ng Jesucristo ang ginutam. Manalangin tamo, Diyos ming malugod ang patking bugtong mong anak king biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami nga blas ning biela nangga. Daptan mo sa puking paulinan ning kasanto-santo sa na rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ning kalamnanda, at lain mi nga kamtaning pangakura, king uli na namang Jesucristo ang ginumi. Yan asa. Nobenang panalangin karing miyang ubiye. Ginu karing miyang ubye, kapayapan ke kasang ibye, ake kang liguran, ke tiking yatu, king kamatayan ke kano achu, ake kang liguran, ke tiking yatu, king kamatayan ke kano achu. Ginu para karela, kapayapan ke kengadwan. Ginu para karela, kapayapan ke kengadwan. Pamuklat antifona. Jesus nga na, ako'y pangasubling miye at ingbiye, ninumang mabibiet maniwala ka na ako, e amate kapilanman. At ninumang mete,
at sinalpantaya kanako, pasublyan keng miyeking tawling aldo. King mitmong kasalpantayanan, king Ginong Jesus, karinta mo panalig ing kaya katang dapat kasalpantayanan, aking ding minunang memon kaya katamo, pasobyanong miyening Gino. Panalangin aldo para karing mayang wabi. Oig paming miglalang, pigkalup mo kaya kami ngan lelangan mo ing yubo ning mabibyeban, ban idake mo ing kaya kang tula, antining tatamasan mi iting ligayo. Kaya kami no manggaganakan ding minuna na kaya kami, aking uli ning lasat kamatayan ning kaya kang anak, ing ginuming Hesukristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing kayalan kapanayan, sumangid na niting biyeke tiking yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan milo, langin ding hanggang pakamalan ming meyango na biye, lalo na detang pamiras king kaganapan ning ligaya, at lubos sa katahimikan aking uli ring kasalanan do, panyawad milang pakalulu. Manano na sanang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyo, matanggap lang timong dalisehain para king pangakabos ding keking meyango na biye. O Diyos ning pakalulu, lingusan mo sana retang kaladwang magdusa, detang makasisi niyang mabiyela po, karing kakulangan do. Paniga pumikeka ing tanggapan mo sanang mitmong kapatawaran, at alang hanggang kapanayan, ipagkalub mo na sa karela Ginoo. At ikayong banal santos at santas ning banwo, ipanalangin nyo kami iking makipagkalpag ketiking yatu. Baluming malapit ko kingig pa, at atyo na kayo. Kasaupan ipagkalubyo sa karing malukang kaladwa, ban kapasnawan kamtando. Ding pamisamak ding hanggang santos, yasanang maging santungan ning maglayag a iglesia, ang gaking dasnan miya ingalang hanggang karinan ning banwa, kapurian, at kaligayan kaya kaoig pa kambening banalay espiritu, at kagum namo naman ng ginuming Jesucristong minyobliking biye alang kapupusan, mangaman king alanangga. Amen. Kaya duwanan pakalulu karing miyango na biye. Dakala pang mangailangan karing panalangin tamot daon kaniting nobena. Idwang tala ring kaya katang panalangin king pakalulo ning Gino. Karing balang kaya duwanan nga tamong manalangin, Gino ikabos mo ring kapatad ming miyango na biye. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing hanggang miyembro ning pamilya ming minunana, ding kamaganak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning biyemi, panalangin milaki ka Gino. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing hanggang sinaw at pikautangan ming lub ametena, ding meging talaturumi, patnube, inspirasyon king biye, at lalo na retang migdaon biye para kaya kami, panalangin milaki ka Gino. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing hanggang meni muna kaya kami, detang miyukit king kasalukuyan mi, at paintungulan, ding meni muna kaya kami king Santa Iglesia o king gobyerno, panalangin milaki ka Gino. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing hanggang kalulong kaladwa, detang biktima ning kailan hustisya at karahasan, panalangin milaki ka o Gino. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing meyango biye uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at niyayaliwang kalamidad, lalo na ring meging biktima ning pinatubo at lahar, panalangin milaki ka Gino. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing hanggang mete uli ning kasakiman ding taong, detang petera mismo ning kalupang tao, detang inabuso ro katawan at droga, at ding anak ay man bitasang mibayit uli na ning abortion, panalangin milaki ka o Gino. Gino, ikabos mo ring kapatad ming meyango na biye. Para karing mete man me balo, ding me wala o panintunan dapa dapot mete na, detang kaladwang luyong-luyong ay alang kapaindatunan,
detang migpatiwakal, at detang mete ay emenakit ulag aking biera, panalangin milaki ka, o Ginoo. Ginooy kabus mo rin kapatad ming meyang unabye. Para ka rin hanggang kalulong kaladwa, detang ala ng makaga nakakarela, at kaniting penandit king katahimikan, panalangin laring buritang ipanalangin. Panalangin milaki ka, o Ginoo. Ginooy kabus mo rin kapatad ming meyang unabye. Igpami at siyo kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuaning lub mo kay tisuli pantibanwa. Hingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kami karing sala mi kaya ko. Antimoy pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisahol kintuksuno ni ikabos mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syuke ka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Dinan mo ang kapaynawa na lang kapupusan, ginuko, as lagaan o saan isulong mo alanangga, manatili laking katahimikan. Amen. Nobena, king induning alang hanggang saup. Indung alang musing kedaralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kapatad, antimong anak na ningwa na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parang alantaya at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning tamatampang anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod may dibinong anak mo, ban at busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karengkeking kapatad, lepas tanganan da ko, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyebye sana kapilan man,
antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon pamanatpus, king ketawan, damdaman mo sana ing kekeng dalum, lawen may ding yatong tilpakan mo, iyat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat mong gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamala na induning alang hanggang saup, manibat king krus, Yesus bingye nakakia kami, ban maging indumi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening adwan mi, ing kekang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at kapaketi king yato, kaluguran na indo, birian mong dinake kaking kasakitan na ning kekang anak. Ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod na ning igpaning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian ang gyang emuatalos. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan may bugna keng isaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami king alangpat na, ing lugod na ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bage, anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalamiya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos king ninumang darake king krus ng Kristo, alang salayng dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, nengisipan mi laring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan, at para ka rin kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at ding alang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag king kasalanan, ami kakawani kaya kami kingig pang atsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan kaya ka, bibiliming sarili mi, lalam ning manto ning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan.
Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang saup. Pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bindisyonan mo la rin kekeng pamilya. King malusok mong lugod dindu. Manano na saning ing sakramento ning kasal. Buklorana lang matalik ding miyasawa. Ban kanito, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugudlo. Antimonong makanano ing lugod ng Kristo king banal kapulungan. Bendisyonan mo la ring sablang pengari. Luguran dalasan at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ning Diyos. Ibyera sanang parati karela. Ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Sa upan mo lang paragul karinganak da. King lugod at takot king Diyos. Bendisyon namangan ding anak ban luguran dala at igalang. Ampon panintunan ding karelang pengari. Pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan. Karin milasana lalong ipanibala rin kaya nakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikelan. Bangawan mi ing keking daki. Kanito, maging santungan ning kapayapan ing kaya kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran. Saupan mo kami, banadago laldo-aldo ing tuneming lugod king Diyos. At karing kaparaming tao. Ban kanito ing katuliran ampong kapanayan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king indo ning alanganggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng indo ning alanganggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban aldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob antimoying kang anak i Jesus. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamikaluguran miking Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ay emisinisyan. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban paratiming pagdulapan, ing pakalulon at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamangumpisal. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban atalus miking Diyos magsalitaya, kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban atalus ming ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayindo, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban apakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso, mirat ang linapastangan kaya kami. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap, king pibanjana niting yato. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban tanggapan milaring king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman yuyo. Malugodayindo, saupan mo kami. Baning banalay espiritu, tarian at pasik na nga ni Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari, lalong-lalo na yung kaya kaming kura paroko, iamong may. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones, king pamagpari at biye religyoso. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban adala miya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya.
Malugod da indo sa upan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king ing Diyos yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugod da indo sa upan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpangatsubanwa. Malugod da indo sa upan mo kami. Ban kanita mate kami at suking kapayapan at pamikasundo king kang Kristo, ampon ka ring paraming tao. Malugod da indo sa upan mo kami. Ban may pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod da indo sa upan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod da indo sa upan mo kami. Ngeni po tahimik tamong manalangin para ka ring sarilitang kapagnasan. Banal na Maria, sa upan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin me, ing kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ing alanganggang mong sao. Ginu, binye may Maria kaya kami ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang penandit. Ibiye mo kaya kami, ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ning imbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Yesukristo, tunay at yukaking kasantusan-tusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iya ampon ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat dingig pa, para kaya kami. Laos kaya sana lub magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo pasalamatan miya ingala hanggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangana ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo mila sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ko. Babo ning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na ka kaya kami, peka maraguldiling tandaning kayang lugod, bang ikabos na kami, at ingalang hanggang kay lelangan, kapamilataning kamatayan mo, at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Gino, ing binyeme kaya kami ing mismong indu mo, ban maging indumi ang alang hanggang sao.
Manano sa sanang ding dakalakalam at tinggap mi uli ning kayang pamamilatan at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi. Dinan mo kami lalong maragula ka panaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, anpon king alanganggang ng saop, ning malugod ming ingdo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan Trinidad, igpa anakatig banal na Espiritu, miyabiyaing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, pinako mo rin kekeng kasakitan at pisanan mo la rin ke kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala ke kami ingulaganan ng kainan at kapibabata ng tao. Malugod mong pakiramdaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing detisanang anggang ating kapanamdaman paulining sakit. Akilala raking makabilang lakaring mepili ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mula king kekang kasakitan para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatanan ng misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanatbus king ketawan, king mitmong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King Legyon ng igpampo ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po karing sabla, idawon tayo po yung kikatamong banalami sa paraking kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastol, antimurin paraking kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Teresita Cruz Pineda, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Veneranda Messina, Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Carol Senson, Let and Diosdado Yabut Jr., Cuevas and Carlos family, Fidela Careon, Rustico Careon, Cambeda po, ring Karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Chessy Salak, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Cambeda po, ring Karelang pamilya. Kapasalamatan king birthday dari Milagros Beroy, Prince Francis Paulo Serrano. Antimurin para king quick recovery dari Aldi Yabut at Jerry Reyes. Iulino sana king kayarian ng maligay ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king death anniversary dari Yoprasina at Pedro king kayang second death anniversary. Para king 9 days ng Jericho, para king 40 days ng Jonathan, at para karing kaladwada di Leonor, Noli, Edwin, Octavio, Joselito,
Ruperto, Ernesto, Virginia, Francisco, Guillerma, Ismael, Alicia, Narciso, Raimundo, Vivencio Jr., Luz, Benjamin, Augusto, Vicente, Jose, Ines, Jesus, Nenita, Martina, Modesto, Roberto Sr., Ariel, Patrick, Diosdado, Fernando, Marcelina, Pedro, Josephine, Carmelita, Modesta, George, Yutiki, Jose, Gregoria, Miriam, Adriano, Oliva, Eduardo, Elio, Julius, Andrew, Nancy, Angel, Javier, at ding sablang kaladwang ala ng makaga nakakarela. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kapiestan dari San Simon at San Judas Tadeo. Antipona para king pamagmula, ing pinili no reting banal alalaki, paulinan ning luguddang alang pamagkunwari at pigkalubanong biye alang kapupusan. Talakad tapo. King lagyo ng ipam po ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin, Kapatad, kambering kaya katang panalangin at kayadwanan kaya katamuya pong yang pangiting banalamisa para king ka-fiestan dari San Simon at San Judas Tadeo. Inabi at ala naman ni kikatang panalangin ding maldang kaladwa, lalo na ding gadaraw na ning parokya ning Maya Papastol, kaniting alaalay, at ding kaladwang malapit karing puso tamo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Hitangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, hidala na katangan sana king biye alanangga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, biriyan mo nga kilala ka, kapamilataning pamanaral ding nuan mong apostol Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan ding karelang panalangin, malugod mo sanang ipagkalub king kekang iglesia nga lang patana tapanyulong ating pangarakal ding taong sasalpantaya keka. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo karing tao Efeso. E kayo dayuan, o taong iba't king alwang balen, nune kabalenda koring, pinili ning Diyos at kabilang kayo king pamilyano. Mitalakad kayo naman babo, rang pundasyon ding apostol at ding propeta, ing batong pamuntok yapi ni Kristo Jesus mismo. At king kapamilatano, miyugne-ugne ing dakening edipisyo at maging templo yang banal. Uli namurin ning kaya kong pangayagom kayo. Ikayo ban kambeda ring aliwa, maging metong kong tukunangan ning Diyos, king kapamilataning Espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Ing pamalitara, kakablas karing sepo ning yato. Papasyag ning banwang maleparan ing dangala ning Diyos. Pakilala ning sikluban ing kayang depatan.
Ing aldo babalitano, iti king tutuking aldo, at ing bengi pabaluna, king benging katukina. Ing pamalitara, kakablas ka ring seponing yato. Alang amanong sa salitaro, ni siwalang damdaman mo karelo. Makanyan pa man, king mabilog gayato, kakablas ing siwalaro, at karing seponing yato, ing mensahiro. Ing pamalitara, kakablas ka ring seponing yato. Parangalan tayo po, ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Pupurienda ka, O Diyos, kikilalanan da ka anting ginumi, ing maligayang grupo rin kaya kang apostol, parangalan da ka. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka, antimurin. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ita, minukyat yay Jesus, king metong atalimundok ban manalangin. Karinya may natiling kabukas manalangin. Hinyang mayabak na, inaus no rin kayang alagad. Memili yang 12 kareti, at inaus nung apostol. Simon, apay malagwa ng Pedro, at Andres sa kapatad na. Santiago at Juan, Felipe at Bartolome, Mateo at Tomas, Santiago ay anak ng Alfeo, at Simon ay sandang patriota. Judas ay anak ng Santiago, at Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinuldas si Jesus king talimundok, kaya bera, miras sa king kapatagan, at disnano ka rin dakal ka ring alagad na. At ilo naman ka rin ring dakal na tao, menibatan king mabilog a Judea at Jerusalem, at menibatan Tiro at Sidon, at duwang syudad king bebe ning dayat malat, ban makiramdam kaya. At paulo ka ring karelang sakit. Di natangla naman, kaya ring liligaligan da ring mga rokay espiritu, at kinayapla. Ding sablang tao, pilit deng buringatag kil, huling upaya ang tiwaring danum, amamagos, lulwal keya, at kinayaplangan. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pabengi po kay kongan. Maya pabengi mo naman po. Hindi pong banwang ay uli napin ng pandemyang po yung krisis, dakal tamo po amis, seware, dakal tamo po lampasan, ay tamo agampanan. Metong po kay kami, yapin po itang reunion ming mikakaklase from college, king philosophy department. Labi kaya pong 5, kanyang mag-graduate kaming 4th year philosophy, then pong may laos meging pari, 6. Kulang laman kayong kapit na. Po. Pero po, tang may kitikit kami po, metong kareng maralas balik-balikan mi, yapin po itang nung ninong biyasan dili. Definitely po, aliway paring mataba ito. Atin mo, mas biyasa, kaya dakal na pong mas biyasa kay kami. Atin pong mo naman, pisabihan mi, numakanano ya kabanalan itang metong at alasawa na naman po ngeni. Definitely again, aliwaing paring mataba. Po, itang akit mo, ing aura na, ing kabanalan, ing kayang debusyon, ing kayang ningat, ing kayang spiritual life, talaga naman pong emunano. Kaya naman dugo mayari. Atin mo naman, mga tenakan naman, kayang sports, kayang music, po, karin la po matenakan. Po, tan lawen-lawen mi kaming mayari, gadming isipan at sabyan, o tita ang mayari nga men, po. Not because of who we are, but because of who He is, po. Uli na ni nga pong ginuli ang memili kay kami. Kaluguran kong kapatad, kening ebanghelyong dimdam tamo kaniting ka-fiesta ng San Simon at San Judas Tadeo, hakit tamo mo naman po siguro king they were not the best. Aliwa po ila retang cream of the crop, ika nga. Aliwa ila. Nung lawen mo po, Simon, meto niya pong aktivista. Nga na kene, patriota, medyo sinugar coat ne pa.
Pero metong iyang aktivista kitang panahon ay ita. At ang lawen me, nanoing kebalwana, king pamaging apostol. Pero may ganyang disipulo tinuki, king Gino. Ihudas, nino kanuya, nga nakining ebanghelyo, anak ng Santiago. And who is Santiago? Etanay man po balo, a very ordinary person. Nung lawen me pa, kalagyo ne pa. Ning meto nga Judas at baluta mo, nung ninoy ti. King buong kasaysayan nene mabura, yung taksil nga tamong sasabi. At kumaya pa kayong kalagyo na ning taksil, o tenya kinangwa, kareta nga liwa pang lagyo, karakalamakilagyo nga liwa. Pero, this is how Jesus chooses His disciples. Makananunawaring pinili. Kaluguran kong kapatad, ingmumuna ng parte ng Ebanghelyo sa sabyan na kay katamo. Mintaya ka no king metong at talimundok at kabukas yang manalangin. When you make decisions in life, lalo na po ang mga ragula desisyon, o hining importante. Ene po kinonsulta deng religious leaders, uling kasalang nala, eno po kinonsulta rin political leaders, uling sabi na yung Mesiya, yung mag-liberate King Balen Israel from the Roman Empire. Not even his closest friends, aliwa po ila rin kayang kinonsulta. Kung diyang ruguin pakamala na Hindu, aliwa po yan po. But straight to the Father, listening to the voice and whisper of the Father, ing bulong at ing kaburyana ning apong Gino, ning ipa, yang kayang pekadinan maragul apansin. Anya naman, katipana, kanitano po pinili ring labing adwa. Nga kupen, they may not be the cream of the crop, pero it is through the grace of God nga napin kening mayariya ing ebanghelyo, ing upaya ang tiwaring dano mamamagos lulwal kaya at kinayap langan. Kaluguran kong kapatad, ing grasya ni nga pong Gino, kanitala po, mi pabanalan din ng alagadareti at tila po, ring meging balamo mo representative of Jesus ne po. Take note of the word, representative. This is also a very balamo mo good reminder, lalo na kay kaming pari at kimbalang metong kay katamo. We are not substitutes. We do not substitute Jesus. Ali, we represent nga na. Imbri ng sabyan, dalame ing presensya na ni nga pong Gino. At tsuya, busalda, ding tao, lalo na rin may banggit kening ebanghelyo, ding masakit, ding makalunos, ding pakakalulo, ding alanga karapat king biera, kaniti me ipasyag ing presensya na ni nga pong Gino, king kapamilatan ning balang metong kay katamuan ting apostol. Lalo na po siguro nga ning panahon ng krisis, panahon na ning pandemya, let's make the presence of Christ really felt. Panamdaman da sana ding sabla. Detang mitatakutan, detang masakit at biyawa kaniti, den pong taong magobra para kaniting pandemyang IT, den nga manuan tamong frontliners. Let us make the presence of Christ really alive in this situation. O yan po ing panagkat na kay katamot siguro, o ining kay katamong anyawaran karening adwang magfiesta ngene. They were able to represent Jesus to His people, to His church. Sana'y tamuman, king makananumang paralan, we make Jesus present. Lalo na, kening panahuna ning kasakitan. Amen. O Diyos, nung burian mo, aligtas mo kami, ating mabilugayato, agyang ikang dili, ating metong mong penandit. Dapat lelangan mo keng malaya, nasamong makirake kami king kekang misyon at dangalan miligtas king ketawan. Yang amingan pong manalangin, Gino, makirake ke sana king magligtas mong obra. Gino, makirake ke sana king magligtas mong obra. Para ka ring pari at reliyoso, makapagtiyagala sana king karelang bakasyon, lalong-lalo na busal ding dakal at temptasyon at kayalan siglang espiritual, ipanalangan taking Gino. Gino, makirake ke sana king magligtas mong obra.
para karing sablang inaos ng Kristo, era sana sa sakwil ni nune, bagkus pakibat ng daking metong amayubong opo, kay batning matampang pamanyuri, at ding pengari ra, magsayala sanang kayabera, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, makirake sana king magligtas mong obra. Para kaya katangan, para tita sanang manatiling tapat karing tururing apostol, at yung karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, makirake sana king magligtas mong obra. Tanggapan na saning Diyos yung kaya katang kapasalamatan, at yulino sana king kayarian ng maligayo rin kapatagtang miyang unabye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, makirake sana king magligtas mong obra. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, inyang inaos mula ring kay kang apostol men atidi kang kabukas manalangin. Inya tuturo mo kay kami ing tutuparan mo ing kaburyan ng impamo. Atularan ni sa ing kay kang alimbawa kapamilataning pamamintumi karing kay kang apostol at ding karelang kalili. Ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Pipuri ka Ginong Diyos, king meto siklo banulin ing kekang kaya pantinggaping tinape, ang pangmikeka tinape, bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto siklo banulin ing kekang kaya pantinggap ing alakay ang pangmikeka, alakay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo, kapatid, bandeting kay katamang daon, matanggapla, harapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuriti kaligay ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy paming miglalang balang banwa gaganakan ming ligaya rin kay kang luwa apostol Simon at Judas. Tanggapan mo rin ng kekeng ayin at isadya mo keng sanang magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo rin pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, ikay ngalananggang pastula parating mamantabi at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gewa mong pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang anak, at ibat king kabilyan da karin banwa, patno bayan da kepa, ngening kasalukuyan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya,
layon makyabe king alangtuk ng dang pamamye kapurian kaya kay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banaliyeng Gino, Diyos amayupaya. Mipnuyeng banwa at ingyato king kiyakang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratan king lagyuning Gino. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo, ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sare, tingayin king ambun ning kekang espiritu man para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting ka na akong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, ami bubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubli ang mebye, I Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ing panahon. Iniangin ing kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o gidu ing tinape ning miya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna kambe ning kaya kaming Papay Francisco, at ning kaya kaming Obispo Florentino, pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metod-tud na, kambening kapanayan kimpangasubling miye. King mit mong katahimikan kaniting pinandit kay katamula pong ganakan at ipanalangin ding maldang kaladwa, ding kaladwang panalangin na ning parokya king alaalay at ding pagkaladwang malapit kay katamo. Yabe taya naman po yapo ko kayang death anniversary of Rosina, yapong saning.
Ginuganakan mula sana ding sablang mayango na biya menalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga. Kambe ning Nuana Virgen Maria, induning Dios. Kambe ng San Jose, mal ng esposo. Ring Nuana Apostoles, at ding sablang Santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon, puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. Anting meto nga familia maustapu, king malugod tangib pa, karingamanong tiro ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datan kaya kami yung kayarihan mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldong ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ang nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarihan at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganggo. O Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami. Ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan no nelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. Anagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan la ring mayaos king dulang ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat igkas nga nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana ang gaking diyalananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatadming at sukaring kaya kong pibale-bale ay may katanggap king banal na komunyon.
Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mong waring atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya kakaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya kaing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, apepasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laratang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karatang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametong aning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na indo ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Virgen de los Remedios, indo ning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin king induning kapaldanan. O Indong Maria, paniyakang saslag king daralanan mi, antimong metong awaganing kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi lareng sarili mi kaya ka, o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus. Papanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing ibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay batniting kapagsubukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi nga manwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan ka ring lungkot mi. Ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tula ning pangasubling mi. Amen. Antifona para king pamakinabang, ing lulugod ka na ako, pamintua na laring amano ko, luguraneng igpa ko, at igpa ko at ako, manuknangan kekeya. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, king Espiritu mo, manalangin kami. Ing sakramentong tinggap mingeni, papanatilya na kesa, king malugod mong pamaningat, kabang parang alan mi, ing kamatayan di San Simon, at di San Judas. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing anghel ning ginupe Pakamalan kong kapatad, makatipon tamo kaniting banalami sa bani panalangin ding kaluguran tamong mayango na biye, hading kaladwang dinawon na ning parokyanos ning maya papastul kareting alaalay. Dinalakit nala ibat king biye ket isulip papunta king pamakyagum karing lupon daring banal.
Tayrano sana ning ginong maya papastol, king bayo at alananggang biye. Kapamilatan na niting debosyon, luminis no man sana at mayos, karing-karelang kamalian. Manalangin tamo baning mayupayang Diyos, tanggapanala king maligaya ng kayarian, kambiyaring sablang banal ning banwa. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ipupakibat tamo, panalangin yula. Panalangin yula, Banala Maria, induning Diyos. panalangin yula, San Miguel. panalangin yula, Banala Angeles, naning Diyos. panalangin yula, San Juan Talapaminyag. panalangin yula, San Jose. panalangin yula, San Pedro at San Pablo. panalangin yula, San Andres. panalangin yula, San Esteban. panalangin yula, Santa Ana. panalangin yula, Santa Gertrudes. panalangin yula, San Nicolas ning Tolentino. panalangin yula, San Lorenzo Ruiz. panalangin yula, San Pedro Calungsod. panalangin yula, San Fernando. panalangin yula, Beato Pedro Zuniga. panalangin yula, Ikayong sablang banal, ababayit lalaki. panalangin yula, Impong kay katangi pakibat, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kristo, patawaran mo la, ring kamalyanda. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kristo, tandanan mo yung mayap, ade patanda. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mo laking biyalananga. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mo la, ring magpaldas. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ginoo karing kekeng miang ubie, kapayapan ke kasang ibie, akekeng liguran ketiking yatu, king kamatayan ke kano acu. Akekeng liguran ketiking yatu, king kamatayan ke kano acu. Ginoo para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginoo para karela, kapayapan kekeng aduan. Inganghel ning Ginoo pabalwaning Birhen Maria, At kinagriya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing Ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi amen. Aniku alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, ang tinggigkas mo nga mano. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing Ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi amen. Ing divino verbo mi katawan niyang tao. Malyari kabud ka na ako, ang tinggigkas mo nga mano. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing Ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran na bang nanimpeng ako ng Kristo ang ginutam. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Kristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apagyabutan mi naman sana yung ligay ning pangasubli ng mebye. Alang-alang sa apoy tiking ginumi muring Kristo, yanasa.
Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Inginu manatili kay kayo. At kaya kaan timurin, Bendisyon na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kay kong familia kilagyo ning ipamponing anak, ang poding Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daon neo metana king kapayapan. Salamat King Diyos. Maya pabengi po kay kongan.